Хәерле көн, хөрмәтле укучылар. Бүгенге дәрестә без Мәҗит Гафуриҙың «Нурлы мәктәп» дигән шиғыры менән танышасаҡбыҙ. Мәҗит Гафуриҙың тулы исем-шәрифе Әбделғәфуров Ғәбделмәҗит Нурғәни улы. Ул 1880 йылдың 20 июлендә Башҡортостандың иң матур төбәктәренең береһе булған хәҙерге Ғафури районы Еҙемкаран ауылында Нурғәни хәлфә ғаиләһендә донъяға килә. Атаһы үҙ дәүере өсөн яҡшы ғына белем алған, уҡымышлы, хеҙмәт яратыусан, бик ихлас, ауылдаштарына тормошта була торған төрлө хәлдәргә ҡарата көлкөлө мәҙәктәр һөйләп, күңелдәрен күтәреп ебәрерҙәй шаян холоҡло кеше булған. Кеше етешһеҙлектәренән көлгән саҡта Нурғәни хәлфә фекерен бик йыш ҡына шиғыр юлдары менән дә әйтеп биргән. Әсәһе Мәрзиә бик тә йомшаҡ күңелле. Үҙе йырға оҫта, кеше хәлен аңлай белгән, үтә хисле ҡатын була. Уның күңел нескәлеге Мәжит Ғафуриға ла күскән. Мәжит Ғафуриҙың йәштән сәсәнлеге, зирәклеге, һүҙгә, телгә тапҡыр булыуы моғайын атаһынан киләлер. Бына мәҫәлән, өлкән ағалары бәләкәй Мәжиттең тышта бейек бағана башына ултырып, тиҫтерҙәренә әкиәт мәҙәктәр һөйләүен, китап-журналдар уҡыуын ҡыҙыҡ тойоп булыр уға Мәжити ҙә гәзити тигән ҡушамат таға. Атаһы Нурғәни хәлфәһе иһә улын яҡлап: «Мәжитемә тел тейҙермәгеҙ, унан киләсәктә уҡымышлы ҙур кеше сығыр», тип әйтер булған. Таҙылған шағир булғанға тиклем Мәжит Ғафури бик ҡатмарлы, ҙур, ауыр тормош юлы үтә. Нурғәни хәлфә 4 ҡыҙ, 2 ул тәрбиәләп үҫтерә. Атаһы Мәжитте артабан уҡытырға теләп, яҡындағы Ҙур-Үтәш мәҙрәсәһенә уҡырға бирә. Ләкин уға бында оҙаҡ уҡырға тура килмәй, сөнки ҡаты ауырып китеү сәбәпле. Башта Нурғәни хәлфә атаһы, аҙаҡтан әсәһе Мәрзиә апай ҙа вафат булалар. Мәжит бай балаларына мейес яға, аш бешерә, самауыр ҡайната, кибеткә бара, итектәрен таҙарта, йомошҡа йөрөй, хатта улар өсөн дәрес әҙерләй, тамаҡ хаҡына күсереп яҙыу менән дә шөғөлләнә. Уның бәләкәй генә яҙыу таҡтаһы ла булған. Был таҡта кәрәк саҡта Мәжиткә һандыҡ, яҙыу өҫтәле хеҙмәтен дә үтәгән. Артабан яҙмыш Мәжитте Троицк ҡалаһының мәҙрәсәһенә алып килә. Бындағы Рәсүлиә мәҙрәсәһендә ул бай балаларына хеҙмәт итеп уҡый. Ваҡыт үтеү менән Мәжит Ғафури Рәсүлиә мәҙрәсәһе ҡәнәғәтләндермәй башлауын аңлай һәм шуға күрә ул башта Буби мәҙрәсәһендә, ә һуңынан Казанға китә. Бында ул бөтә яҡҡа даны таралған Мөхәммәҙиә мәҙрәсәһендә белем ала, үҙе лә газетаға яҙыша, шиғырҙар ижад итә башлай. 1906 йылда Мәжит Ғафури Өфөгә ҡайта, Ғәлиә мәҙрәсәһендә уҡыуын дауам итә. Ғаилә ҡороп, ғүмеренең аҙағына тиклем ошонда йәшәй. Мәжит Ғафури шиғырҙар яҙыуҙан тыш, шағирҙың алтын приискаһында, беҙҙең әйберҙәрҙе һатҡанда, ҡара йөҙҙәр, тормош баҫҡыстары кеүек ҙур күләмле әҫәрҙәр ҙә ижад итә. 1923 йылда Башҡортостанда беренсе булып Мәжит Ғафуригә Башҡортостандың халыҡ шағиры тигән маҡтаулы исем бирелә. Әҙип 1934 йылдың 28 октябрендә 54 йәшендә оҙаҡ һәм ҡаты ауырығандан һуң Өфөлә вафат була. Өфөлә Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры эшләй. Уның алдында Мәжит Ғафури һәйкәле тора. Баш ҡаланың иң матур урамдарының береһе Мәжит Ғафури исемен йөрөтә. Шулай итеп, Мәжит Ғафуриҙың «Нурлы мәктәп» тигән шиғыры менән танышабыҙ. Был нурлы мәктәп, уҡыйыҡ күмәкләп, булайыҡ беҙ шәп, уҡыйыҡ, дуҫтар. Был көн наҙанлыҡ, бик ҙур яманлыҡ, тип беҙ уяндыҡ, уҡыйыҡ, дуҫтар. Ғәзиз милләткә, ихлас хеҙмәткә, тауҙай һиммәткә, уҡыйыҡ, дуҫтар. Уҡыйыҡ, туғандар, уҡыр замандар, янһын наҙандар, уҡыйыҡ, дуҫтар. Бөтһөн наҙанлыҡ, бер булһын халыҡ, бергә ҡуҙғалып, уҡыйыҡ, дуҫтар. Беҙ йәш булһаҡ та, уҡыйыҡ йәш саҡта, ҡалмайыҡ артта, уҡыйыҡ, дуҫтар. Барсабыҙ бергә, кәрәк берегергә, ғилем бар ергә, уҡыйыҡ, дуҫтар.
Ғүмерҙәр ҡыҫҡа, ятмайыҡ бушҡа, яҙ ҙа, ҡыш та уҡыйыҡ, дуҫтар. Йөрөмәйек уйнап, урамды буйлап, киләсәкте уйлап, уҡыйыҡ, дуҫтар. Тиҙерәк алға, кәрәк атларға, ҡарап яттарға, уҡыйыҡ, дуҫтар. Ә хәҙер ҡайһы бер һүҙҙәрҙең аңлатмаһына иғтибар итәйек. Беренсе бағанала шиғырҙа ҡулланылған һүҙҙәр яҙылған, икенсеһендә уларҙың синонимы бирелгән, ә өсөнсө бағанала русса тәржемәһен күрәһегеҙ. Шулай итеп иғтибар итегеҙ. Наҙанлыҡ синонимы белемһеҙлек, русса безграмотность. Яманлык икенсе төрлө насарлык, вред. Һиммәт һүҙенең синонимы илһам, вдохновение. Ҡуҙғалыу, алға барыу, двигаться. Ғилем, белем, знание. Ғүмер икенсе төрлө тормош, жизнь. Барысабыҙ йәки бөтәбеҙ, һәммәбеҙ, барыбыҙ, все. Киләсәк, алдағы ғүмер, будущее. Яттар, синонимы ситтәр, башҡалар, чужие, другие. Һүҙҙәрҙе иҫтә ҡалдырыу өсөн тағын берҙе ҡабатлап уҡып сығайыҡ. Наҙанлык, белемһеҙлек, яманлык, насарлык, һиммәт, илһам, ҡуҙғалыу, алға барыу, ғилем, белем, ғүмер, тормош, барысабыҙ, бөтәбеҙ, һәммәбеҙ, киләсәк, алдағы ғүмер, яттар, ситтәр, башҡалар. Шиғырҙың йөкмәткеһен тағын берҙе тыңлағыҙ. Шулай итеп, Мәжит Ғафури, Нурлы мәктәп. Был нурлы мәктәп, уҡыйыҡ күмәкләп, булайыҡ беҙ шәп, уҡыйыҡ, дуҫтар. Был көн наҙанлыҡ, бик ҙур яманлыҡ. Тик беҙ уяндыҡ, уҡыйыҡ, дуҫтар. Ғәзиз милләткә ихлас хеҙмәткә, тауҙай һиммәткә, уҡыйыҡ, дуҫтар. Уҡыйыҡ, туғандар, уҡыр замандар, янһын наҙандар, уҡыйыҡ, дуҫтар. Бөтһөн наҙанлыҡ, бер булһын халыҡ, бергә ҡуҙғалып, уҡыйыҡ, дуҫтар. Беҙ йәш булһаҡ та, уҡыйыҡ йәш саҡта, ҡалмайыҡ артта, уҡыйыҡ, дуҫтар. Барсабыҙ бергә, кәрәк берегергә, ғилем бар ергә, уҡыйыҡ, дуҫтар. Ғүмерҙәр ҡыҫҡа, ятмайыҡ бушҡа, яҙ ҙа, ҡыш та, уҡыйыҡ, дуҫтар. Йөрөмәйек уйнап, урамдар буйлап, киләсәкте уйлап, уҡыйыҡ, дуҫтар. Тиҙерәк алға, кәрәк атларға, ҡарап яттарға, уҡыйыҡ, дуҫтар. Мәжит Ғафуриҙың Нурлы мәктәп тип маҡтаған һүҙен хәҙерге көндә ниндәй һүҙҙәр менән алмаштырырға була икәненә иғтибар итәйек. Беренсе һүҙ әлбиттә ул белем усағы. Гимназия һүҙе менән дә алмаштырырға була. Шулай уҡ лицей һүҙе лә мәктәп һүҙенең синонимы булып килә. Автор тышҡы биҙәлеше, төҙөлөшө яғынан матур, күркәм итеп эшләнгәне өсөн генә түгел, ә мәктәп ысынлап та белем усағы булғаны өсөн, балаларға белем биргәне, уларҙы төрлө мәғлүмәттәр, яңылыҡтар менән таныштырып торғаны өсөн, уларға маҡсат ҡуйып алға барырға өйрәткәне өсөн уны Нурлы мәктәп тип атай. Шағир наҙанлыҡты бөтөрөргә, милләтебеҙгә ихлас хеҙмәт итергә саҡыра. Шуның өсөн ул йәш саҡта уйнап ҡына йөрөргә кәрәкмәй, ә уҡып ҡалырға, күберәк ғилем алырға, башҡа милләттәрҙән, бүтән халыҡтарҙан артҡа ҡалмаҫ өсөн һәр ваҡыт яңылыҡтар эҙләп, белем эҙләп уҡырға саҡыра. Уның һәр юлы әйтерлек «Уҡыйыҡ, дуҫтар» тип тамамлана. Мәжит Ғафури беҙҙең милләтебеҙ ҙә башҡа халыҡтарҙан артта ҡалмаһын өсөн ошондай юлдар менән үҙенең шиғырын тамамлай. Тиҙерәк алға, кәрәк атларға, ҡарап яттарға, уҡыйыҡ, дуҫтар.